Bang, muka itu biasa aja, nggak usah dijelek-jelekin. Ente jangan ngeledekan terus, orderan lagi sepi. Ente ngebulannya mulu, Cang. Nih, aneh kasih bonus makanan, tapi bolehnya ambilnya satu doang ye. Ya ilah, Cang, amal apa? Ya, kalau mau makanannya take one, kalau ngambil dua itu namanya take two. Bentar-bentar, aneh ada orderan nih kayaknya. Ingat ya bang, nih dah, makan dari situ tuh. Ingat ya, take one, ambil satu. Oke, Cang. Enak gak? Enak kan? Lu sampai bikin, Cang, enak kan? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambil orderan nih, Cang. Nih. Nih. Oh iya. Oke. Nih, Cang. Duitnya. Iya. Enak nih, Cang ya? Belum duit deh. Assalamualaikum. Salam. Salam.